Bayangin ada tempat di bumi yang petirnya nyambar ribuan kali setiap malam. Dan ini bukan film, tempat ini benar-benar ada. Namanya Catatumbo Lightning di Venezuela. Di sini petir bisa muncul hampir setiap malam. Dalam 1 jam, langitnya bisa menghasilkan ratusan sambaran petir. Kalau dihitung setahun, jumlahnya bisa jutaan kilatan. Tapi kenapa petirnya cuma suka muncul di sini? Para ilmuwan menduga angin, kelembapan, dan bentuk pegunungan menciptakan kondisi sempurna. Jadi tempat ini seperti mesin pembuat petir alami terbesar di bumi. Kalau kamu berani lihat fenomena ini langsung, coba tulis di kolom komentar ya, berani atau tidak.